Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз. Гуырдзыстон дарддӕр дӕр архайы алыхуызон амӕлттӕй, цӕмӕй дунейы раз нӕ республикӕйы фӕзылынджын кӕна. Ацы фӕдыздӕхӕны кусынц социалон информацион фӕрӕзты дӕр. Темӕ дарддӕр кӕны Джиоты Оксана. Кӕд ӕмӕ бирӕ азты дӕргъы Гуырдзыстон Хуссар Ирыстонмӕ ницыуал бар дары, уӕддӕр сын зын у сӕхицӕн ӕй бауырнын ӕмӕ бамбарын кӕной, мах ӕрмӕст сыхӕгтӕ кӕй стӕм, уый. Ӕниу сӕ бар сӕхи, фӕлӕ аразынц ахӕм провокацитӕ, ӕмӕ мах дӕр сӕр бахъӕуы, цӕмӕй сын аккаг дзуапп раттӕм. Фӕнды нӕ иу темӕйыл ӕрдзурын. Гуырдзыстоны телеканалтӕ ӕмӕ ӕндӕр массон информацийы фӕрӕзтӕ ӕзфӕраздӕронӕй хъӕр кӕнынц ӕрӕджы Хуссар Ирыстоны ахӕстоны цы инцидент ӕрцыд, ууыл. Ома Ирыстоны зӕххыл дӕр уагӕвӕрд хъуамӕ ӕвӕрой уыдон. Нӕ ахӕстӕтты чи ис, нӕ рынчындонты чи ис ӕмӕ ӕндӕр уагдӕтты, уыдоныл сӕ зӕрдӕтӕ махӕй тынгдӕр риссынц. Ӕвӕццӕгӕн, нӕ фӕлмӕнзӕрдӕ сыхӕгтӕй ферох 2 000 азы нын алыхуызон ӕхсӕнгарзӕй кӕй хызтой ӕмӕ пырх кодтой нӕ ахӕстон дӕр, нӕ рынчындон дӕр ӕмӕ нӕ сабиты цӕхӕрадӕттӕ дӕр. Сӕхи ныхмӕ хъуыддагыл цы факттӕ дзурынц, уыдоны фӕдыл сӕ алцыдӕр рох кӕны. Расидтысты информацион хӕст, цӕмӕй нӕ ахӕстоны цы инцидент уыд, уый айхъуысын кӕной ӕппӕт дунейыл ӕмӕ та радон хатт ӕмӕхсӕнады раз цъыф бакалой Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейыл дӕр, фӕлӕ мах фӕсфӕды фхӕрдыл ахуыр стӕм. Ферох сӕ сты сӕхи ахӕстӕтты цы хабӕрттӕ цӕуы, уыдон. Махӕн зын нӕу, ӕмӕ сын сӕ ныртӕккӕ ӕрхъуыды кӕндзыстӕм. Ацы аз дыккӕгӕм октябры Кутаисы дыккаг номыр колонийы йӕхи амардта ахӕсты бадӕг. Ӕстдӕсӕм августы 2014 азы Рустауы ахӕстоны фырнадӕй амардтой Джидо Пицхелианийы. Ӕвзонг лӕппуйӕн йӕ мӕрдон буар баппӕрстой къахбынатмӕ ӕмӕ стӕй загътой, зӕгъгӕ, йӕхи амардта. Ӕвӕццӕгӕн, афтӕ хъуыды кодтой, ӕмӕ йӕ хиуӕттӕ нӕ хицӕн кӕнынц сыгъдӕг буар, фырнад ӕмӕ цъӕхтӕ буарӕй. Алы цауыл хицӕнӕй нӕ дзурдзыстӕм. Сӕхи ӕмбӕлон органты информацимӕ гӕсгӕ 2006 азӕй 2010 азмӕ сӕ ахӕстӕтты амард 513 адӕймаджы. Иу азы мидӕг 100 адӕймагӕй фылдӕр. Ӕмӕ уыцы адӕм хъуамӕ мах кой ракӕной ӕмӕ нӕ сахатӕй-сахатмӕ ӕвдисой сӕ телеуынынады. Гуырдзыстон ӕнӕхъӕн дунейы ис ӕхсӕзӕм бынаты сӕ ахӕстӕтты нымӕцмӕ гӕсгӕ ӕмӕ дыккӕгӕм бынаты та Европӕйы. Уӕлдай банысан кӕнын хъӕуы арӕнгӕрон хъӕутӕй нын цы адӕмы фӕдавтой ӕмӕ ахӕстӕтты кӕй фӕдардтой, уыдонӕй 1990 азты уыдысты Бестауты Тамаз, Уалыты Зурико, Уалыты Акъаки, Гобозты Юрий, Хацырты Алан, Хуыгаты Алан ӕмӕ Плиты Солтан. Хацырты лӕппуйыл цыд ӕрмӕстдӕр 16 азы. Ныры онг дӕр сӕ хъысмӕттӕй ницы бӕрӕг ис, сӕрӕгас сты ӕви нӕ, уымӕй. Ӕмӕ канд уыдон не сты. Нӕ республикӕйы ис бирӕ ахӕмтӕ, кӕцытӕ дӕс йе та фынддӕсгай азтӕ арвыстой Гуырдзыстоны ахӕстӕтты ӕмӕ ӕрбацыдысты аипджынтӕй ӕмӕ рынчынтӕй, чи та дзы бынтондӕр ӕбӕрӕг сӕфт фӕцис. Ӕмбисонд афтӕ у, чидӕр, дам, кӕйдӕр цӕсты ӕрду уыдта, йӕхи цӕсты къалабӕлас дӕр нӕ. Бирӕ дзурӕн ис Гуырдзыстоны ӕбуалгъ ӕмӕ фыдмитӕн, фӕлӕ мах нӕ разы не вӕрӕм ахӕм хӕс. Уыдонӕн та кӕд ӕндӕр куыст ницы ис, уӕд дзурӕт райсомӕй изӕрмӕ. Фӕлӕ иннӕрдыгӕй та хъӕуы банысан кӕнын, ӕмӕ мах хъуамӕ аразӕм ахӕм хъуыддӕгтӕ, цӕмӕй сӕ цӕсты нӕхи ма ӕфтауӕм. Уыдон ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, бӕллынц, цӕмӕй мах исты хъуыддаджы фӕрӕдийӕм ӕмӕ мӕлдзыгӕй дӕр саразой пыл, апырх ӕй кӕной дунейыл ӕмӕ ныл цъыф калой. Джиоты Оксана, телекомпани Ир, информацион рауагъд Абон. Арцеуы хъӕуы цӕрджытӕ дарддӕр дӕр ӕмбӕлынц нуазыны доны проблемӕйыл. Ацы фарст кӕд афтӕ карзӕй нал лӕууы районы къухдариуӕгады раз, уӕддӕр у кӕронмӕ скъуыддзаг кӕнинаг. Уый тыххӕй цы къахдзӕфтӕ арӕзт цӕуынц, уый бӕрӕг кодта Чертхъоты Регинӕ. Арцеуы хъӕуы цы проблемӕтӕ ис, уыдонӕн сӕ сӕйрагдӕр у нозыны доны проблемӕ, ӕмӕ сын ис рагӕй фӕстӕмӕ. Сӕ уавӕр бынтон мӕгуырау вӕййы сӕрды мӕйты. Уӕд дон бынтон нал фӕфаг кӕны. 2010 азы хъӕуы сӕрмӕ арӕзт ӕрцыдысты донӕмбырдгӕнӕнтӕ. Уырдыгӕй дон цӕуы хъӕумӕ, фӕлӕ уый дӕр нӕ фаг кӕны. Ацы аз ма дон скъахтой Икъортайы комы ӕмӕ ныр кусынц йӕ рауадзыныл. Октябры райдианӕй ацы комы дон агурын къахын райдыдта. Зынди гыццыл, дон дзы зынди. Иннӕ дарддӕр йӕ хъуымӕ саразой, дренажын саразой. Вообще нӕ хъӕуы уавӕр доны хъуыддаг у тыхджын ӕвзӕр. Астӕккӕ дӕр хъӕуӕн иу хайы дон нӕй. Боны фӕстагӕн ма телефонский канал дӕр нӕ сӕумӕ тыхджын тыхсын сӕ фусӕн йӕ хасы бадар уый дӕр сын нал бамбайда. Аразынц ӕй Цхинвалы районы администрацийы финансон фӕрӕзтӕй. Куыстытӕ хъуамӕ фӕуой ноябры мӕймӕ. Хицау сараздзыстӕм, куы йӕ саразой, уӕддӕр ацы дон хъӕуӕн сӕрд не сфаг, куы фаг кодта зымӕг уалдзӕг, фӕлӕ сӕрды тынг басур сты донтӕ, мӕ сӕрд ӕддӕр фаг нӕ уыди. Ну, ныфс зӕгъынц дарддӕр скважинӕтӕ истымӕ. Кӕд куы ницы саразӕм, уӕд нӕм ну доны хъуыддаг тыхджын ӕвзӕр уавӕр, иу ӕвзӕрдӕр уавӕр нӕм астӕккӕ доны нуазыны доны хъуыддаг. Ацы дон хъӕумӕ куы рацӕуа, уӕддӕр нӕ фаг кӕндзӕн, фӕлӕ республикӕйы ӕмӕ районы къухдариуӕгад ныфс ӕвӕрынц, дарддӕр дӕр куыст кӕй цӕудзӕн ацы фӕдыздӕхӕны. Арцеуы хъӕуы цӕры 300 адӕймагӕй фылдӕр, ис дзы фӕсивӕд дӕр, ӕвзонг бинонтӕ ӕмӕ аразын хъӕуы ӕппӕт дӕр, цӕмӕй адӕм хъӕуӕй ма лидзой, фӕлӕ азӕй-азмӕ кӕной фылдӕрӕй-фылдӕр. Чертхъоты Регина, Коцты Аида, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Дарддӕр дӕр кусынц 2008 азы хӕсты рӕстӕджы цы хӕдзӕртты агъуыстытӕ бахъыгдард, уыдон раивыныл. Горӕт Цхинвалы цы хӕдзӕртты сӕртӕ ивд цӕуынц, уыдоныл азылд нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕ. Революцийы уынгыл 46-ӕм хӕдзар дӕр бахъыгдард 2000 азы хӕсты рӕстӕджы. Нӕмгуытӕй ныххуынчъытӕ хӕдзары агъуыст дӕр. Цӕры дзы Чихойты Анастасия. Уый ӕрымысыд, зӕгъгӕ, йын стыр зынтӕй бантыст уыцы ӕвирхъау цаутӕн бафӕразын. Дӕс азӕй фылдӕр бахъуыд сылгоймаджы ӕнхъӕлмӕ кӕсын йӕ хӕдзары агъуыст цалцӕг кӕнынмӕ. Цалдӕр мӕйы размӕ та Анастасияйы бинонтӕ ногӕй хъаст ныффыстой паддзахады сӕргълӕууӕджы номыл ӕмӕ фарст скъуыддзаггонд ӕрцыд. Ныр кусджытӕ знон ӕрӕвнӕлдтой куыстытӕ кӕнынмӕ. Ерын мӕ бузныг фӕнды ерыны хицауадӕн. Бузныг мӕ фӕнды президентӕн. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ рӕвдзӕй цӕуынц Уӕлахизы уынгыл цыппӕрдӕсӕм хӕдзары дӕр. Цӕрынц дзы Тедеты бинонтӕ. Уым та кусы ӕндӕр бригадӕ. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕм ӕрӕвнӕлдтой дыууын фӕндзӕм октябры. Бригадӕ кусы рӕвдз ӕмӕ цӕсгомджынӕй. Агъуыст раивыны тыххӕй президенты номыл бинонтӕ куырдиат балӕвӕрдтой дыууӕ азы размӕ. Ӕмӕ сӕ кӕд ӕнхъӕлмӕ кӕсын бахъуыд, уӕддӕр райгонд сты, сӕ агъуыст цалцӕггонд кӕй ӕрцӕудзӕн, уымӕй. Землетрясение дӕр фӕдис, фӕдисдзордис. Хончы тӕвдис мӕнӕм дон уӕлийӕ нӕ колмототы тагъдис мӕ. Мӕнӕ офтӕ мӕ фӕнды зӕгъын стыр бузныг нӕ хицауадӕн, президентӕн, нӕ хъуыддаг нын кӕй сарӕзта. Мӕнӕ стыр бузныг. Йӕ лӕггад бирӕ, Хуыцау нын йӕ амонд радта, ӕмӕ ноджы адӕмӕн се ххуыс кӕнӕг сӕрбахъуызӕг. Уыцы иурӕстӕджы Цхинвалы ивынд цалдӕр хӕдзары сӕртӕ. Уыдон нымӕцы Хъорнисы уынгыл 11-ӕм хӕдзарӕн дӕр. Йӕ хицау Ӕлборты Нелли куыд зӕгъы, афтӕмӕй хӕдзары агъуыст бахъыгдард 2 000 азы хӕсты рӕстӕджы. Бахъыгдард сты хатӕнтӕ дӕр. Нелли йӕхи тыхтӕй бацархайдта агъуыст бацалцӕг кӕныныл, фӕлӕ уый бирӕ ницы фӕахъаз. Ныр паддзахады сӕргълӕууӕджы ӕххуысы фӕрцы хӕдзар райсдзӕн ног хуыз. Банысан кӕнын хъӕуы 2000 азы августы хӕсты рӕстӕджы цы хӕдзӕртты агъуыстытӕ бахъыгдард сты, уыдон сцалцӕг кӕныны рады кӕй ис нырма бирӕ адӕм. Агъуыстытӕ ивд цӕуынц президент Бибылты Анатолийы хисӕрмагонд фонд Алания-йы финансон фӕрӕзтӕй. Тыбылты Эльвира Гасситы Арсен, Багаты Азиз, информацион рауагъд абон. Паддзахадон университеты презентаци уагъд ӕрцыд Фысджыты цӕдисы уӕнг Джыккайты Белайӕн, Белайы чиныг Алим ӕмӕ Дугласӕн. Аргъӕуттӕ фыст сты ирон ӕвзагыл. Чиныджы дыккаг хай та мыхуыргонд ӕрцыдысты уырыссаг ӕвзагыл. Презентацийы тыххӕй у Кокойты Анжелӕйы репортаж. Сывӕллӕтты фыссӕг Джусойты Нафийы премийы лауреат, политологийы кафедрӕйы кусӕг Фысджыты цӕдисы уӕнг Джыккайты Белайӕн та рацыд ног чиныг «Алим ӕмӕ Дуглас». Презентаци йын арӕзт ӕрцыд паддзахадон университеты. Уырдӕм ӕрбацыдысты Белайӕн йӕ коллегӕтӕ, университеты ректор Тереты Вадимы сӕргълӕудӕй, ахуырады министрады минӕвӕрттӕ. Ӕмбӕлон аргъ скодтой Белайы чиныгӕн, уый автор рауагъта Къостайы азы цытӕн. Фыст ӕрцыд куыд ирон, афтӕ уырыссаг ӕвзагыл дӕр. Чиныг уагъд ӕрцыд Цхинвалы типографийы Икъаты Мадинӕйы ӕххуысӕй. Чиныгӕн йӕ редактортӕ сты Бязырты Роланд ӕмӕ Уанеты Диана. Аргъӕуттӕ сты иллюстрацигонд. Ацы хъуыддагыл та стыр куыст бакодта нывгӕнӕг Ӕлборты Ӕхсӕртӕг. Университеты ректор Тереты Вадим раарфӕ кодта чиныджы авторӕн. Банысан кодта Джыккайты Беллӕ кӕй у стыр курдиаты хицау. Йӕ аргъӕутты бавӕры йӕ зӕрдӕйы хъармдзинад ӕмӕ сывӕллӕттӕм уарзондзинад. Хорз уаид Беллӕйы чингуыты куы райдауд ирон историйы тыххӕй дӕр фыссын, цӕмӕй йӕ сабитӕ ахуыр кӕной чысылӕй фӕстӕмӕ, загъта ректор. Для меня честь, что в нашем университете работают такие сотрудники, как Белла Владимировна, которые помимо своей основной деятельности еще и могут писать вот такие прекрасные сказки. Вот. И я поздравляю вас с этим важным для вас днем и для нас, для всех, с презентацией вашей очередной книги. Спасибо вам. Чиныджы фӕдыл йӕ хъуыдытӕ загъта ахуырад ӕмӕ зонады министры хӕдивӕг Гаглойты Елиса. Уый банысан кодта, фыццаг рады йын ӕхсызгон кӕй у Джыккайты Белайы чингуытӕ иронау кӕй фыссы, уый фадат дӕтты ирон ӕвзаг ноджы хуыздӕр базонын нӕ чысыл хӕлӕрттӕ. Стӕй Белайӕн йӕ чингуытӕ сты ӕнцон кӕсӕн ӕмӕ сӕ сюжеттӕ дисы ӕфтауынц. Фыццаджыдӕр дзы зыны ирондзинад, хорздзинад ӕмӕ фыдӕхдзинад. Самое ценное было для меня то, что в лексику сказки были включены такие слова и выражения, которые, можно сказать, не часто встречаются и на страницах печатных изданий тоже. То есть они взяты из живой народной речи. И в этом, безусловная ценность этой сказки. Алкӕмӕн дӕр фадат уыд презентацийы рӕстӕджы чиныгмӕ ӕркӕсын ӕмӕ сӕ хъуыдытӕ зӕгъын. Беллӕйӕ чингуыты мидис алы рауагъдимӕ хъӕздыгдӕр кӕй кӕны, уый уыд цӕстуынгӕ. Цыфӕнды хъӕзныг рӕсугъд росты взагӕй куы фысса фыссӕг, уӕлдайдӕр сывӕллӕттӕн, ӕддӕр мӕнмӕ гӕсгӕ уый бынтон сӕйрагыл нӕ банымайдзынӕн. Зӕрдӕйӕ хъуамӕ цӕуы дзырдтӕ, хуымӕтӕг вазыгджын, раст, рӕсугъд, хуымӕтӕг ноджыдӕр ӕй зӕгъон. Зӕрдӕйӕ хъуамӕ цӕуы, ӕз ӕппӕты фыццаг уый банкъардтон Белӕ аргъӕутты. Банысан кӕнын хъӕуы дӕр ӕмӕ Беллӕйы чингуытӕ сабитӕн кӕй радты ӕнӕаргъӕй йе мгӕртты хсӕн ис уырыссӕгтӕ дӕр ӕмӕ ӕрвылхатт дӕр фенхъӕлмӕ кӕсынц Беллӕйы аргъӕуттӕм. С вашего позволения, вот тот экземпляр, который вы мне подарили, я его, когда у меня командировка закончится, вернее, даже не когда закончится, а в ближайший отпуск я не оставлю ее в библиотеке, а я увезу, и чтобы мои внуки, внучки, которых у меня там уже достаточно много, чтобы они прочитали, потому что это интересная сказка. Я считаю, что сказки интересные неважно, в какой стране они написаны. Сказка ребенок рассматривает, интересно ему или нет. Пишите, пишите, и я надеюсь, чтобы, желаю, чтобы раз в год минимум мы с вами вот так же собирались, садились и обсуждали вашу новую книгу. Спасибо большое. Презентацийы Беллӕйы фарсмӕ балӕууыд йӕ чызг Хъотайты Алена дӕр. Джыккайты Белла бузныг загъта йӕ фарсмӕ чи балӕууыд ӕмӕ йын чи баххуыс кодта, ӕппӕт уыдонӕн. Сывӕллӕттӕн чингуытӕ фыссын уыд йӕ бӕллицтӕй сӕ иу ӕмӕ йын сыххӕст. В мыслях не было, что у меня выйдут такие замечательные книги. Может, я тогда мечтала, и мои мечты исполнились. Не было бы, конечно, презентации, не было бы книги, если бы не девушка, наша соотечественница, которая профинансировала эту чудесную книгу. В настоящее время она живет и работает в Москве, и по мере возможности занимается благотворительностью. Это Кабулова Анжелика Вадимовна. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕм ма ӕвдыст ӕрцыд Белла цы мультфильм цӕттӕ кӕны Хетӕджы фидар, уымӕй скъуыддзаг. Вот. Ты сам это сделал? У меня тоже есть кинжал. Откуда? Папа подарил, чтобы я всегда могла себя защитить. Они созданы, чтобы быть вместе. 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 Теперь ничто не разлучит их. Мультфильм ӕнӕхъӕнӕй цӕттӕ уыдзӕн 2009 азмӕ президент Бибылты Анатолий финансон ӕххуысӕй. Джыккайты Белла та дарддӕр дӕр фысдзӕн чингуытӕ нӕ чысыл хӕлӕрттӕн. Кокойты Анжела, Кокойты Александр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Ирон адӕммӕ фыдӕлтӕй фӕстӕмӕ стыр кад уыд уазӕгӕн. Ацы хъуыддаджы тыххӕй докладтӕ бацӕттӕ кодтой Анахарсисы номыл национ библиотекӕйы. Мадзалмӕ фӕхуыдтой зындгонд ахуыргӕндты. Уый уыд нӕ уацхӕссӕг Оттаты Алена. Анахарсисы номыл национ библиотекӕйы аивӕдты хайады кусджытӕ бацӕттӕ кодтой докладтӕ ирон адӕммӕ уазӕгӕн ӕгъдаумӕ гӕсгӕ куыд кад кодтой, уый фӕдыл. Зӕгъгӕ, нӕ рагфыдӕлтӕм бирӕ хорз ӕгъдӕуттӕ уыд, уыдонӕй сӕ иу уазӕг исын ӕмӕ йын лӕггад кӕнын. Уазӕг исыны ӕгъдау адӕмы царды ахста уӕлдай ахсджиаг бынат. Уазӕг исыны ӕгъдау хъахъхъӕдта ӕгӕрыстӕмӕй лӕгмары йе знаджы хӕдзары дӕр. Уазӕг иугӕр балӕууыд фысымы къӕсӕрыл, уӕд хъахъхъӕд цыдысты йӕ бартӕ, кӕдмӕ йыл баууӕндын кодтой йӕ хъысмӕт, куыд уасӕг, афтӕ. Уазӕг кӕцыйӕн бантысы зӕгъӕн хӕдзары хицауӕн, ӕз дӕ уазӕг, уый райсой куыд ӕфсымӕр. Искӕмӕн йӕ уазӕджы зӕгъгӕ исчи фӕхъыг кодта, бафхӕрдта, уӕд уый нымад цыдис куыд фысымы бафхӕрын, афтӕ. Уазӕг райсыны ӕгъдауӕн йӕ ахсджиаг нысаниуӕг уый мидӕг уыдис, ӕмӕ адӕймагӕн, гоймагӕн стыр аргъ кӕй цыдис ӕмӕ тынг кӕй ахъаз кодта адӕмты хсӕн дӕр хӕларадон ахастытӕ фидардӕр кӕнынӕн. Иууыл стырдӕр кад кодтой ирӕттӕ ӕцӕгӕлон уазӕгӕн, уӕлдайдӕр та Уӕрӕсейӕ. Ӕрцӕуӕг нымад цыдис канд иу хӕдзары уазӕгыл нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн мыггаджы. Иуыл бӕрзонддӕр ныхӕстӕ нӕ фыдӕлтӕ уазӕджы тыххӕй кодтой. Уӕлдзурӕг сты ахӕм ӕмбисӕндтӕ дӕр: уазӕг, Хуыцауы уазӕг, уазӕг цӕттӕ, фысым ӕдзӕттӕ. Ахӕм ныхӕстимӕ-иу хӕдзары хицау йӕ уазӕджы бахуыдта мидӕмӕ, кӕнӕ фыдгулы хӕдзармӕ уазӕг ма рбацӕуӕд ӕмӕ ӕндӕртӕ. Йӕ организатортӕ ӕмӕ культурон мадзалмӕ ӕрбацӕуӕг адӕм лӕмбынӕг ӕрдзырдтой ацы ӕгъдауы фӕдыл. Видные ученые, видные деятели, миссионеры, путешественники, которые побывали в Южной Осетии, ну и в Северной, естественно. Все, все они были удивлены. Восторгались гостеприимством осетин. Конечно, сегодня нам очень трудно сравнивать то, что было раньше, вот как принимали гости. Гость, Божий гость, Хуыцауы уазӕг. Фыццаджы дӕр ин ӕрдӕм загъта, нисӕй тыххӕй фысым уый нӕ бауагътаид, мӕ уазӕджы фӕхъыг кӕнын, кӕнӕ исчи йӕ уазӕджы фӕхъыг кӕна, уый нымад уыдис фысымӕн йӕхицӕн дӕр ӕгаддзинадӕн. Къоста иронау уырыссагау фыста Фатима Фӕрӕмджыз, йӕ райдиан иронау ӕддӕрзӕгъгӕ саудар ныхасы уазӕджы тыххӕй, афтӕ райдай Къоста иронау. Саламджындӕр кӕмӕн наибӕ, йӕ уазӕгдон нӕ кодта цух, Цӕцӕн стыр кӕсӕгунимӕ уыдис уын уазджытӕ ӕдзух. Мӕ мӕнӕ Аза Багратовна дӕр загъта, Къасты чызг дӕр загъта, ше хӕзармӕ уазӕг нӕ сыди, уый хӕзарӕн нӕ сыдис. Мӕ даже арфӕ ракодтой, Хуыцау дын дӕ уазӕджы хай макуы байсӕд. Уазӕг хӕдзары иу изӕр фӕцис, уӕд бинонтыл нымад цыдис, дзырдтой нӕ фыдӕлтӕ ӕмӕ уый хуымӕтӕджы мыййаг нӕ уыд. Уымӕй уазӕджы кад нӕ къаддӕр кодта, фӕлӕ иста бинонты уӕнджы бартӕ. Фӕлӕ хъыгагӕн абон нал зонӕм лӕмбынӕг уазӕг исыны ӕгъдауы рӕсугъддзинӕдтӕ. Уымӕ гӕсгӕ ахӕм мадзӕлттӕ уадзын стыр ахъаз у рӕзгӕ фӕлтӕры хъомыладӕн. Отаты Алена, Бетиты Алим, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.